Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа редакциа ажурналистцәа. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Хәажәкыра 4 рзы Аԥсны ахадацәа Владислав Арӡынбеи Сергеи Багаԥшьи ргәаларшәара аҳаҭыр азы аибашьратә фырхаҵара амузеи аҟны иаартхоит ацәыргақәҵа. Афон изызҳауа апальмақәа ианаамҭоу ихәышәтәымзар, шьаҭанкыла ихырҵәар акәхоит. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра ааигәа амрагылара аҳәынҭқаррақәа рҿы ицо ахҭысқәа ирыцклаԥшуеит. Иҟоу адырраҭарақәа рыла арҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы ҳтәыла ауааԥсыра ҳәа аӡәгьы далахан дыҟам. Шықәсык аԥхьа, хәажәкыра мза 2 рзы Аԥсны имҩаԥысит аҳәынҭқарра ахада иалхрақәа. Урҭ рҿы аиааира игеит Бадра Гәынба. Ахада ҿыц официалла имаҵура данахагыла ашьҭахь, мшаԥымзазы Аҟәеи Москвеи реизыҟазаашьақәа даҽа ҩаӡарак аархәеит. Ҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара аалыҵ еикәыршара 45 миллиард мааҭ рҿынӡа ишьҭыҵит. Убри инаҷыданы, 30 шықәса ааҵуаны Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза аусура иалагеит, Аԥсны иаҭаауаз атуристцәа рхыԥхьаӡара 20% рҿынӡа иацлеит. Урыстәыла Аԥсны ианаҭоз афинанстә ацхыраара акәзар, 40% рыла ишьҭыҵит, 5 миллиардки 200 миллиони артәеит. Атәылақәа уажәнатә ишьақәдырӷәӷәахьеит 2030 шықәса рҿынӡа аҿиара апрограмма, иара убас ареспубликаҿы афымца лашара ҭышәынтәалеит Урыстәыла иҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иԥсҭазаара далҵит хәажәкыра мза 4 рзы. Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь хәажәкыра 4 рзы диит. Аҳәынҭқарра анапхгаҩцәа ирыдҳәалоу арыцхәқәа инарымаданы, аибашьратә фырхаҵара амузеи аҟны ацәыргақәҵа аартхоит Аԥсны аҵеицәа ахьӡырхҳәагақәа, зыхьӡ Аԥсны аҭоурых аҟны наунагӡа иаанхо рфотосахьақәа рбара, рнысымҩа аилкаара рылшоит абри амш аҽны ацәыргақәҵа аҭааразы агәаҳәара зызцәырҵуа зегьы. Раԥхьаӡа акәны ҳара иҟаҳҵеит убыс еиԥш афотоцәыргақәҵа, дара рҩыџьегьы зҭоурых абри, зҭоурыхгьы знысымҩагьы абри амш ианӡалаз рфотосахьақәа еилагӡаны. Абраҟа ижәбоит иеилагӡоу афотоцәыргақәҵа. Абри аҟны инамаданы ҳара иаҳаԥхьарц ҳҭахуп абрахь ааира изҭаху, арҭ аҩыџьа ауаанагақәа зҭоурых беиоу аҩыџьагьы ахадацәа ргәалашәара згәы иҵхо иааины ари ацәыргақәҵа иахәаԥшырц иааҳаԥхьоит март 4 инаркны март 13 рҟынӡа. Астудентцәа роума, ашкол хәыҷқәа роума, аҳәынҭқарра ахадара роума, изгәаԥхоз зегьы араҟа ашә аартуп абарҭ амшқәа рзы арҭ ауаа ирызкны. Аԥсны апрокурор хада абҵарамза 5 2025 шықәса рзы агазеҭ «Абхазский вестник» аредакциаҿы ҭыԥ змаз ахҭыс инамаданы иреиҳаӡоу аусӡбарҭахь ашәҟәы наишьҭит. Уи аҟны аҳәара ҟаҵоуп Жәлар Реизара адепутат Кан Кәарҷиа ихымҩаԥгашьа ацәгьоуратә ҟазшьа амоу иамаму азы иреиҳаӡоу аусӡбарҭа алкаа ҟанаҵарц азы. Аԥсны ашьауӷатә кодекс аҩбатәи ахәҭа 405-тәи астатиа инақәыршәаны апрокурор инашьҭымҭа 10 мш ирхымгакәа иахәаԥштәуп. Арҭ амшқәа рзы адунеи ажәларқәа рхаҭарнакцәа зегьы ргәы хыҭ-хыҭуа алада амрагылара аҳәынҭқаррақәа рҿы ицо ахҭысқәа рзы ажәабжьқәа ирзыӡырҩуеит. Ирацәаҩуп урҭ атәылақәа рҿы зыԥсшьара аамҭа зхызгоз атуристцәа. Ҳтәыла ауааԥсыра ракәзар, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟаз рыхәҭак хынҳәхьеит. Ааигәа амрагыларатәи аконфликт, Израили Еиду Америкатәи Аштатқәеи Иран иаҿагыланы мҽхакы ҭбаала зымҩаԥгара иалагаз арратә операциа еиҳа-еиҳа аҽарӷәӷәоит. Дональд Трамп иазгәеиҭеит аоперациа ишацҵахо Тегеран аиадертә программа ашәарҭара аԥыхразы. Официалла ишьақәырӷәӷәан Иран аԥыза хада Али Хаминеи иҭархара. Иара убасгьы жәабранмза 28 рзы Ирантәи аҭыԥҳацәа рышкол Шаџар Таиб абомба ақәжьын. Уи иахҟьаны араҟа иҭахеит 160-ҩык инареиҳаны, ааха роуит 95-ҩык. Иран аҭак ҟанаҵеит, хара имгакәа арегион аҿы иҟоу Америкатәи абазақәеи Израильтәи адгьыл ҵакыреи аракетақәа рыжәырҵеит. Иҟалеит иҭахаз. ООН ашәарҭадаратә хеилак аилатәара мҩаԥнагеит иаарласны. Европатәи аидгыла агәҭынчымра ду аанарԥшуеит, макьана аҭагылазаашьа шуадаҩц иаанхоит. Иран даараӡа иӷәӷәоу ҳәынҭқарроуп, идеологиала, политикала даараӡа иӷәӷәоуп. Џьоук аԥырхыргьы убас аҟара амч убас иҿкаауп, ашьҭахь ианеиуа иара аполитикалагьы, аидеологиа дара иадгылоит. Абарҭ ацхыраара игәымханы цәыршәага иҟарҵаз ауаажәлар адымгылаӡеит. Иаанаго убриоуп, зегьы убыршәы ижәбоит, идуӡӡоу ҳәынҭқаррақәа ҩба, Еидгьы Америкатәи Штатқәа, Израиль, абасҟак бџьарла еиқәыршәаны иҟоу, Иран аҭак рҭоит. Шәахәаԥш, зҵаарас игылоу убриоуп. Арежим шьақәгылеит, иаанхеит, аха иабанӡацауа абри аибашьра абас еиҿагылара? Ихәыцхьар ҟалоит даҽа иҵегь инарҭбааны еибашьра дуӡӡак, избан акәзар, иҟоу арратә убра амчқәа иаҳдырбоит рхы шымҩаԥырго, еиҳараӡакгьы Иран иубаратәы иҟоуп абасҟак ажәылара иҟарҵо абарҭ араб тәылақәа рҿы. Аҭак ҟарҵо иалагар, нас иҵегь иӷәӷәаны аиҿагылара араб тәылақәа Иран иахьеисыр, иабанӡацо абри аибашьра? Ихәыцхьар ҟалоит иҵегь иҭбааны, егьырҭ идуӡӡоу аҳәынҭқаррақәа рҽаладырхәыр, иаҳҳәап, Урыстәылеи Китаи. Шәахәаԥш, абас зегьы адунеи аҿы иҟоу иахәаԥшуеит, аха иахькылсуа макьана аӡәгьы издырӡом. Уамашәа убартәы даҽа зҵааракгьы ыҟоуп убра. Зегьы ирбоит, зегьы ирбоит адунеи аҿы ишыҟам адунеи жәларбжьара бзиа. Аӡәымзарак издырӡом адунеи аҿы иахькылсуа абас еиԥш иаалырҟьаны иҟалаз аиҿагылара. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр ааигәа мрагылара имҩаԥысуа ахҭысқәа ирыцклаԥшуеит. Израиль Еидаҭа Америкатәи Аштатқәеи Иран иахьажәлаз инамаданы ишьақәгылаз аҭагылазаашьа агәҭынчымра аанарԥшуеит. Аусбарҭа аинформациала аескалациатә зонаҿы Аԥсны атәылауаа рҟынтәи адҵааларақәа ыҟамызт. Ҳазҭагылоу аамҭазы Аԥсны аҳәынҭқарра атәылауаа рҭахара зыдҳәалоу ишьақәырӷәӷәо ахҭысқәа ыҟам. Адәныҟатәи аусқәа рминистрра атәылауаа рҟынтәи ари аҭагылазаашьа иазкны адҵаларақәа ҟамлаӡацт. Ҳара аиҿагылара ахьымҩаԥысуа атәылақәа рҿы инхо ҳџьынџьуаа ирызку адыррақәа рыгәра ҳгоит. Насгьы иахьынӡазалшо ацхыраара ахьынӡарҭаху аилкаара азы урҭ рыҿцәажәара ҳҽазаҳшәоит. Иаҭаххар, аевакуациа аиҿкаара иҟоу аимадарақәа рыла имҩаԥаҳгоит. Ас еиԥш аҭагылазаашьақәа рҿы Урыстәылатәи Афедерациа традициала ацхыраара ҟанаҵоит. Имаҷым ҳтәыла ауааԥсыра зыԥшьармшқәа атәылақәа мрагыларатәи ахәҭақәа алызхуа, дара ишрышьашәалоу еиԥш атуртә маҵзурақәа ртуристцәа рзы ахырхарҭақәа ылырхуеит. Иахьатәи аамҭазы Аџьамтәи аӡыбжьаха иаҵанакуа атәылақәа рҿы, хаҭала еиду Арабтә Емираҭқәа рҿы Аԥснынтәи зыԥсы зшьоу ыҟаӡам. Иҟаз ахынҳәра иахьӡеит, аха иҳәатәуп, Урыстәыла атурқәа аахәаны уаҟа зыԥсы зшьо. Иахьазы дара ахылаԥшра рырҭоит. Шьыбжьонынӡа иҳамаз аинформациа ала аҳаирпланқәа ԥырӡомызт, аха аинформациа есааира аҽаԥсахуеит. Иахьатәи аамҭазы аконфликтқәа ахьыҟоу аҭыԥқәа рҿы ҳа ҳтуристцәа рҟынтәи аӡәгьы даҟаӡам, аха абри ҩымш-хымш раԥхьа иаҟақәаз, нас, пересадкақәа рылоума, поездлоума, убыс рыргьежьра, рырхынҳәра ҳаҿуп. Егьыс ааигәа-сигәа ицакраны иҟоу аҟынтәи хәажәкыра 7 рзы ргәы иҭоуп, аха нас уажәы иҟало ҳаздырӡом. Убарҭ рреисқәа ҳаргьы ахылаԥшра ҳҭоит. Израиль дынхоит ҳџьынџьуаҩ Есма Микаиа. Ԥсшьара ҳәа Кипр дахьыҟаз арратә операциа иалагеит. Аҳаирпланқәа ԥырӡом. Иран имҩаԥысуа ахҭысқәа агәҭынчымра лызцәырнагоит. Ҳара ҳаҽлымаҳдеит ҭелла. Зегьы ишшәаҳаз еиԥш, аибашьра иалагеит Израиль, уи зныкым, ҩынтәым, хынтәым. Ҳара абра ҳшаҟаз иҳаҳаит уи ажәабжь. Ҳгәыӷуеит ҳхынҳәырц ҳаҩныҟақәа рахь, мшынла акәзаргьы, ахынҳәра зҭаху зегьы-зегьы дырхынҳәуеит. Ачҳара ааҳарԥшуеит, зехьынџьара ашәҟәқәа ҳауит, шәшалаҳго, сгәылацәа, сҩызцәа, арҭ ашықәсқәа рыла исырҳаз, исзырыҩуа акоуп, ианысзасуа исарҳәо акоуп, еиҳарак сеиҳабы сусура аҟынтәи, акы бацәымшәан, Зегьы ҳабзыԥшуп, ҳашәзыԥшуп, зегь маншәалахоит. Иҳәатәуп иара убасгьы иахьатәи аамҭазы аџьамтәи аӡыбжьаха иаҵанакуа аҳәынҭқаррақәа рҿы иалаханы иҟоу ҳтәыла ауааԥсыра рзы ишаԥҵоу иахьасша ателефон аномерқәа, дара шәекран аҿы ишәбарҭоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ианаамҭоу апальмақәа хәышәтәымзар, урҭ шьаҭанкыла ахҵәара рықәшәар алшоит. Афон Ҿыц ақалақь аҩныҵҟа изызҳауа 260 пальма рҟынтәи 40 ықәгатәхеит иахьҩаз азы. Ф-пальмак реиқәырхара алшеит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Афон Ҿыц аԥсабара еиҳагьы изырԥшӡо апальмақәа ирызҳауеит. Дара роуп ари ақалақь ахьӡ ануҳәа зегь реиҳа ухаҿы иааиуагьы. Арҭ апальма ҵлақәа ианаамҭоу ихәышәтәымзар, арыцҳара ҟалар алшоит. Ақалақь акоммуналтә усбарҭа иатәу ариаҵәаратә нхамҩа аусзуҩцәа шықәсык ахь хынтә ирхәышәтәуеит. Уи азы аҳауа ԥхара 17 градус еиҳамзароуп. Аԥсны апальмақәа ргәыцә зфо хәаҷны иԥхьаӡоуп апальматә бжы ҟаԥшьи апальматә мотылиоки ҳәа изышьҭоу ахәаҷеи. Урҭ 10 шықәса раҟара ҵуеит ҳтәылаҿы рҭыԥ ылырхижьҭеи. Аԥхьаца Андрыԥшь ирбеит, анаҩс Аҟәа, уи нахыс Афон Ҿыц ақалақь ахь ииасит. Хаҭала Афон Ҿыц апальмақәа рыхәышәтәразы раԥхьаӡа акәны рхы иадырхәахьан агродронқәа. Ахәшә ақәҭәара алыршахон хыхьынтә. Обливается вся точка роста листьев. Вот эта основная часть пропитывается вот этими химическими средствами, что приводит к уничтожению данного вредителя. Последняя наша обработка была в конце ноября 2025 года. Как только потеплеет, позволят погодные условия, и эти работы будут проводиться. Очевиднее всего, это вторая половина марта. Фышықәса раԥхьа Афон Ҿыц ақалақь аҩнуҵҟа 260 пальма ирызҳауан. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны 40 пальма шьаҭанкыла иҵхын, рхы инаркны рҵыхәанӡа иахьҩаз азы. Иахьыдышьшьы иҟаз рҟынтәи ф-пальмак реиқәырхара алыршахеит. Пальма может, если можно так выразиться, ожить, то есть выпустить новые листья. И у нас есть ряд таких примеров. Вот одну из таких пальм можно увидеть здесь. Она была поражена. Её листья уже были засохшими. Ну, то есть все характерные признаки были для того, чтобы определить, что пальма погибает. Но при глубокой обрезке, своевременной обработке химсредствами всё-таки удалось её реабилитировать. И вот появились новые листья. Сейчас эта пальма растёт. Афон Ҿыц иҟоу аҳәынҭқарратә ԥсшьарҭаҟны акәзар, иаанхаз апальмақәа ахәышәтәра рҭахуп. Зынӡа араҟа ирызҳауан 200 ҵла. Абжы ҟаԥшь апальма агәыцә афара иаҿын хәышықәса раҟара. Урҭ ианаамҭаз ахәышәтәра ахьырмоуз азы аԥҟара зықәшәаз ҟалеит. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа аҳәынҭқарратә обиект аҿы ирызҳауеит апальмақәа, аха урҭ рҭагылазаашьа даара ибааԥсуп. Ақыҭанхамҩа аԥхасҭа азҭо ахәаҷа-маҷа апальма агәыцәи абас еиԥш иҟоу амахәқәеи аԥхасҭа рнаҭоит. Шәахәаԥш, шәхалагьы ижәбоит. Шықәсқәак ирылагӡаны ари аҭыԥ аҿы 30 инарзынаԥшуа апальмақәа ахҵәара рықәшәеит шьаҭанкыла. Иаанхаз шәхала ижәбоит. Аҳәынҭқарратә ԥсшьарҭаҿы иҩахьаз апальмақәа нықәрымгазҭгьы, иҟан ашәарҭара егьырҭ зыԥсы ҭоу рахь ииасыр алшон ҳәа. Гәдоуҭа араион анапхгара ргәы иҭоуп аҳәынҭқарратә ԥсшьарҭаҿы изызҳауа апальмақәа рлахьынҵа аӡбаразы аекологиазы аҳәынҭқарратә еилаки аҳәынҭқарратә ԥсшьарҭақәа русбарҭеи рышҟа адҵаалара. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Ахра Миҷба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҿар асоциалтә проектқәа ахархәара рзуразы афинанстә цхыраара роурц рылшоит Урыстәылатәи Афедерациа аҿар русқәа рзы афедералтә маҵзура агранттә конкурс 2026-азы арзаҳалқәа рыдкылара ишалаго атәы рыланаҳәеит. Уи хацыркын жәабран 27 рзы. Арзаҳалқәа аднакылалоит мшаԥымза 15-нӡа. Проектк миллионк аҿынӡа аԥара азоужьхоит. Уи ахархәара азузарц алшоит арҿиара, аҵарадырра, аекологиатә аԥшьгамҭақәа уҳәа ахырхарҭақәа жәпак рыла. Уажә шәазыӡырҩы иааиуа амшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, аҩаша ахәажәкыра 3 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа мшышәшьуп, ахәылбыҽха ақәа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы анаҟә хылоит, ҽынла 5-10, уахынла 1-6 градус иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 20 градуск ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ.